Sambah dipulangan. Sungguahpun iyo kapado Bagindo Rajo, karano lai di muko hariban urang sumando kami, lah bilo ciek di duo, duo di tigo, barang nan ado di ateh rumah nangko. Aratinyo bana urang sumando kito nantun, bukan tu lado-lado sajo, lado ka ganti siriah dengan sasak, ambiak kalanggan iyo pulo. Bukan itu urang sumando, urang sumando sajo, urang sumando ka ganti jingik yang mamak, ambiak kapakan iyo pulo. Biliak nan dalam puro nan kuniang, peti nan bagewang, ka pamanggak di tangah rumah, ka pamaga ka urang jo kampuang, ka ganti bungo satangkai. Kapancayaan niniak jo mamak di ateh rumah nangko. Datang siang ka mantang lapiak, datang malam ka manyalian dama, auih ka bakeh mintak aia, litak ka bakeh mintak nasi, baitu bana kabasaran urang sumando kito nantun kapado Indo Rajo sambah dipulangan. Sungguahpun iyo kapado Indo Rajo, karano lai di muko hariban urang tuo kito, lah ulo ciek duo, duo di tigo, barang nan ado di ateh rumah nangko. Aratinyo bana urang tuo kito nantun. Karamojo banyak karamojo, karamojo bukan sabatang, sabatang bukan sarantiang, sapek nan mintak dilumbuakan ari rumpuik lalu ka padi. Nan tuo bukan nan tuo, nan tuo bukan saurang, saurang bukan sadusun, sadusun bukan sanagari. Sasek nan mintak ditunjuakan dari muluik lalu ka ati, baitu bana kabasaran urang tuo kito nantun kapado Indo Rajo, iyo sambah dipulangan. Sungguahpun iyo kapado Indo Rajo, karano lai di muko hariban alim ulama kito, lah ulo ciek di duo, duo di tigo, barang nan ado di ateh rumah nangko. Aratinyo bana alim ulama kito nantun, ka suluah benang dalam nagari, ka manantukan sah dengan bata, ka manantukan halal dengan haram. Baliau nan tahu di hadis Quran, baitu bana kabasaran alim ulama kito nantun kapado Indo Rajo, iyo sambah dipulangan. Sungguahpun iyo kapado Indo Rajo, karano lai di muko hariban Mak Manti kito, lah ulo nah ati bana Mak Manti kito nantun. Ndak jaleh ka baco Indo Rajo. Pusek jalo pupuan nan ikan, ka pai bakeh batanyo, ka pulang bakeh ka mangadu, ka tingga bakeh barito. Anyuik baliau ka manyunsuang, tabanam baliau ka manyalami. Ka pauji samuik dalam batu, ka mangantang aia di lautan, ka mahukum adia ka bakato bana, baitu bana kabasaran Mak Manti kito nantun kapado Indo Rajo, iyo sambah pulangan. Karano lai di muko hariban Angku Datuak kito, bilo nahan iko nan gadang basa batuah, nan caradiak carando kio. Manih muluik baliau, manih muluik baliau barkato-kato, saperti ka gunuang rahmat tinggi, lagi lincir rumuiknyo, nan baico nan bapakai, nan basasok bajarami, apo bana kabisaran Angku Datuak kito nantun. Baibarat kayu gadang manangah koto, kok urek e tampek baselo, kok batang e tampek basanda. Dahan rimbun bakeh bataduah dari ujan, bakeh balinduang dari paneh, babuah labek babungo arun, baitu bana kabasaran Angku Datuak kito nantun. Kapado Indo Rajo jo sambah dipulangan. Iyo urang sumpu manggaleh kain, lipato diambiak ka patanak, sungguah suku kito dek balain, dek baso basi manjadi dunsanak, kapado Indo Rajo jo sambah dipulangan. Iyo ramo-ramo tabang malayang, malayok ka Koto Tangah, banyaknyo 44, indak carano alang kapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Siriah talatak dalam carano, carano Banjar Ino Ali, nan bakapuak babulan-bulan, batarawang bak ka Cino, loyang kuniang kunik bapatah, baru kalua dari tuang, tuang agam Malai Murah, Baitan Sariak Sungai Pua, tibo di tangah alek jamu, itu manjadi buah andai. Kapado Indo Rajo jo sambah pulangan. Pihak kapado katirai, tirai bajaik jo banang ameh, basulam jo banang makau. Ciok takap tunang lakek di tapi mayang turai, di tangah bintang kamarau, Baitan Anak sandi tibo di tangah alek jamu, itu manjadi buah andai, kapado Indo Rajo jo sambah pulangan. Pihak kapado kasiriah, siriah nan udang tampak ari, tampuak nan bagai kuku balam. Tagarebek gagak kainggok, lantiak daun ni balang manari. Buah e ambiak katiruan, gagang urang ambiak katanaman, agak e bajawek-bajawek, urek e malingka koto, batang malingka alam. Satahun dalam panguluan, bamusim babatang layua. Asa ka layua batambah iduik, nan ka lai makanan rajo di nagari, makanan basa di pangulu. Kapaminan anak mudo-mudo, ka pangampuang urang dalam koto, tibo di tangah alek jamu, itu manjadi buah andai, kapado Indo Rajo jo sambah pulang. Indak ka tasidang ka tasidok iyo nan malako, indak tabilang ka taatok iyo nan malako. Kapado Indo Rajo sambah pulang. Ndak sambah ka dipulang kapado Indo Rajo tu kini. Yo anak urang sawah di alai, ilia sawah di aro, kapuran di baru sasak, di baru aka sakaduduak. Iko banyak-banyak siriah di balai, yo sado itu dalam carano kapua lah siriah di Indo Rajo sinan nan baradi, nan bakako, nan baipa, nan bisan, sarato jo Angku Datuak, sarato jo urang sumando. Sipangkalan urang itu pulo. Ka baka kito duduak-duduak Indo Rajo, kok sentiang.